Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Мэҥэ Хаҥалас улууһун оройуоннааҕы норуот айымньытын киинэ Олоҥхо дьиэтэ таһаарар Үгэс сыллааҕы эргиирэ биэрибит иккис таһаарыытыгар бүгүн биһиги анаан-минээн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэгэр ыалдьыттыы тиийэн кэллибит. Биһиэхэ бүгүн кыттыахтара сырдык түмсүүнү тэрийээччилэр Варвара Николаевна Федорова, Марина Михайловна Назарова, Анастасия Николаевна Матвеева. Бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит ахсынньы ыйбыт Билгэ ыйын тула барыаҕа. Ону кытары кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан бар дьоммутугар эһигини сахалыы алгыһынан алгыстаан көрсүөхпүт. Дьэрэ, биһиги бүгүн кэпсэтиибитигэр киириэххэйин. Анастасия Николаевна, баһаалыста, ахсынньы ыйбыт, билгэ ыйбыт туһунан кылгастык биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэн кэпсиэҥ дуо? Билгэ ыйбыт туох суолталааҕый? Биһиги бу ыйга тугу гынабытый, тугу күүтэбитий? Бу ахсынньы ый биһиги бу күҥҥэ диэри билэн кэлбиппитинэн билгэ ыйа диэн. Дии? Аха. Ол эбэтэр урут биһиги өбүгэлэрбит бу кыһын оройугар саамай кылгас кэмнэргэ таһырдьа хараҥарда даҕаны көмөлүөктэрин иннигэр уот оттон бары мустан остуоруйалаһар, олоҥхолоһор, үһүйээн кэпсэтэр кэмнэрэ, күннэрэ киэһэлэрэ тириэн кэлэллэр эбит. Дьэ бу кэмҥэ олоҥхо кэпсээччилэр, остуоруйа истээччилэр бука бары тыыннара уһаан, өйдөрө өһүллэн, көрөр харахтара кэҥээн, истэр кулгаахтара чуор буолан, дьэ бары иһиллиир, билэр, көрөр уйулҕалара ис туруктара уһуктар эбит. Бу олоҥхону кэпсээччи даҕаны, истээччи даҕаны. Бу мантан сылтааннар бу харах аһылыннаҕына, кулгаах иччилэннэҕинэ, кинилэр бит билгэ көрөр буолан хаалаллар эбит диэн өйдүөххэ сөп. Онтон саха киһитэ ол аата барыта ханнык баҕарар киһи бэйэтэ билгэлэниэн сөп буоллаҕа дии, бэйэтин туругунан уонна тулалааҕы айылҕа туругунан эмиэ. Оннук. Ити бит уонна билгэ диэни арааран өйдүүр буоллаха, бит диэнинэн киһи бэйэтин туругун көрүнэн билгэлэнэр дьи. Ол эбэтэр аһаа. Холобура күннээҕи олохпутугар харахпыт үөһэ түтэ таттаҕына үөрээри гыммыппыт диэн ол күнү быһа үөрүүнү кэтэһэбит. Хаҥас харахпыт аллараа түтэ тардыалаатаҕына санаабытыгар син биир испитигэр туора хомолтолооҕу истээри гынным дуу диэн санаан аһарабыт дии. Ол эбэтэр бит диэн киһи бэйэтигэр буолары биттэнэр эбит. Диэн онтон билгэ диэн. Билгэ буоллаҕына биһиги бу саха киһитэ барыта айылҕатын, күннээҕи туох буоларын көрөн, истэн билгэлиир диэн. Бары билэрбит курдук, саамай боростуойун ылан көрдөхпүтүнэ, саас крышабытыттан таммах түһэр. Кыысабыт таммаҕа уһун буоллаҕына, биһи сааспыт уһуур чинчилэнэр эбит диэн билгэлиибит. Эбэтэр оһох буот күл ыстаннаҕына, чох ыстаннаҕына, дьэ таһырдьаттан ыалдьыт кирээри гынна диэн эмиэ сүпсүгүрэбит, кэтэһэбит. Ол эбэтэр туора тугу буоларын көрөн тураммыт биһиги билгэлиибит диэн өйдүөхпүтүн сөп. Сөп. Ити биһиги бит уонна билгэ диэн суолтатын быһаардыбыт дии. Онтон дьэ бу билгэ ыйбыт кэнниттэн биһиэхэ тохсунньу тоһуттар тымныга дьэ таҥха эмиэ ыйа буолаары турар. Эмиэ саха киһитэ барыта өбүгэ саҕаттан саамай бэйэтэ бэйэтин тула өттүн кэтэнэр кэмэ буоллаҕа дии. Бу билгэттэн биһиги таҥхабыт туох уратылааҕый? Биһиги санаабытыгар атыннык уратытын туох диэхпитин сөбүй? Ити уратыта диэн этэр буоллахха таҥха таҥхалыыр диэн. Бу таҥха таҥхалааһына ити киһи саамай ити ити бит билгэ кэннэ саамай уһуктан сылдьар кэмигэр иһинээҕи туруга өссө бөҕөргөөн, өссө күүһүрэн кини таҥхаланар, ол эбэтэр бэйэтин инникитин көрүнүөн баҕарара баҕарар кэмэ тирээн кэлэр эбит. Бу инникитин көрүөн, билиэн баҕарар күүһүн кини оонньуунан, ол эбэтэр куһаҕан буолуон билиэн баҕарар буоллаҕына, арыый сымсатан, араас оонньуулар араастарынан ити таҥхаланар эбит диэн. Бу кини саха хаамай ити иччини, абааһаны итэҕэйэр, куттанар кэмнэрэ тирээн кэлэллэр. Бу итэҕэлэ уһуктан кини бу таҥханнан көрүүлэнэн инники олоҕун көрүнэр эбит. Бэйэтин инитин көрүүлэнэр кэмэ. Инники олоҕун Бу кэмҥэ киһи ис туруга айылгыта арыллара буолуо да? Таҥха кэмигэр хас биирдии киһи саамай арыллыбыт кэмэ Арыллыбыт күүһүрбүт кэмэ кэмэ буолар буолла. Күүһүрбүт кэмэ. Инньэ гынан ити бүлүүһэ сүүрдээһин оннооҕор былыр бүлүүһэ сүүрдээһинэ оннооҕор былыр остуол сүүрдүүтэ диэн баар эбит. Уонна били ойбон иһиллээһин ойбоҥҥо били сүлүкүтэр таххалларыгар онно иһиллээһин кэмэ хааттанан сэрэбиэй оннооҕор тугу истэллэр эбит били сылгылар кэпсэтиилэрин истэллэр. Оттон дьиҥинэн ити бүлүүһэ сүүрдүүтэ болох атын омуктан кэлбит. Ити холобур бу үһү үөрэнэ артахпытына нууччалар хас субуота аайы сүүрдэллэр. Сайын буоллун, күһүн буоллун. Оны ити нуучча итэҕэлиттэн киирбит ити бүлүүһэ сүүрдүүтэ. Биһиэннэрин киэнэ буоллаҕына былыргы биһиэннэрин киэнэ олох атын. Остуол сүүрдүүтэ, этэрбэс сүүрдүүтэ иниҥ билгэнэллэр эбит. Хаамтарыыта, остуол хаамтарыыта. Христианство итэҕэлэ киириэҕиттэн Аа, били нууччалар святочные гадания диэн баар нууччалар нууччаларга. кэлиэхтэриттэн ити бүлүүһэ сүүрдүүтэ. Ол гынан баран мин маны үбэлиэм суоҕа этэ кутталлар. Онно буоллаҕына биир ыйыталаахпын. Бу таҥха кэмигэр оттон билгэҕэ даҕаны, таҥхаҕа даҕаны Судургу бу биһи курдук дьоннор, онон айылҕаттан эмиэ айылгылаах, айылҕалаах дьоннор бааллар буоллаҕа дии. Бу балар ис туруктара биллэн туран судургу киһиттэн айылгылаах, айылҕалаах киһи инньэ атын буолуохтаах. Онон таҥха кэмигэр холобура маннык дьоннорго атын туох хайдах дьайарый холобура бу кэмҥэ киһи хайдах уларыйарый Варвара Николаевна баһаалыста эйигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Оттон бу таҥха кэмигэр ким барыта инникитин өтө көрүөн баҕарара биллэр быллаа диэһэ. Ол иһин быллаана боростуойдук ылан көрдөххө, холобур, кумааҕы матаан игин билгэлэниэххэ сөп. Уонна ити биһилэх көрүүтэ диэн баар дии, судургу соҕус. Ону бэйэн били фантазияҕынан көрөҥҥүн онтукаҕын ким эрэ кэргэн тахсар, киһитин көрүөн баҕарар, оҕолоноллорун оннук судургу оҕустары көрүөххэ сөп дьиҥинэн таҥха буоллаҕа дии зато Айылҕалаах дьоннор мин саныахпар бу кэмҥэ түүлүнэн түүллэринэн билэллэрэ буолуо дии саныыбын. Холобур Үһүс харахтара аһыллар диэн. Бу кэмҥэ холобур бу биһиги сахалар билигин оһуоба билигин наһаа таҥха кэмигэр таҥхаланыахпытын наһаа баҕарабыт дии инникибитин билиэхпитин баҕарабыт чэ бу холобур үлэ-хамнас да буоллун үөрэх да буоллун кыыс уол да буоллун холобур оскуола оҕолоро наар оннук дии батта кыыстар хөбөлүүр кыыстарын уолларын үөрэхтэрин ыйыталлар дии Бу Варвара Николаевна курдук айылҕалаах дьоннору билигин саамай дьон булар кэмэ. Кинилэр ханна баалларый даҕаны дьон онно мустар. Кинилэр аттыларыгар буола сатыыр. Ити кинин ити ата киниттэн күүс-көмө көрдүүллэр, кини тугу эрэ инникитин билэр буоллаҕына бу биһиэхэ көмөлөһүө, тылын аны алгыһын этиэ диэннэр бу Варвара Николаевна курдук дьоннорго бу күннэргэ саамай дьон тоҕуоруһар, саха киһитэ тардыһар кэмнэрэ. Таҥха киһилэр. Оннук таҥха кэмэ оттон саха киһитигэр биир күүтүүлээх кэм кэлэр буоллаҕа дии. Туспа эйгэ үөскүүр, таайтарыылаах кэм. Киһи туох эрэ уратыны, атыны бу кэмҥэ күүтэр кэмэ. Кыра оҕотуттан этэргэ дылы улахан кырдьаҕаһыгар тиийэ таҥха тула бары түмсэн олорор буоллахпыт. Дьэ, онтон Варвара Николаевна, бу эһиги үчүгэй баҕайы сырдык түмсүүлээххит. Бу бачча сыллар тухары дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөн аҕай кэллигит, ыраастаатыгыт, бэйэҕит алгыскытын дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэртигит. Бу түмсүүгүт хайдах тэриллибитэй, хаһааҥҥыттан тэриллибитэй, кылгастык кэпсиэххит буолаарай? Биһиги сырдык түмсүүбүт 2009 сылтан тэриллибитэ. Аан бастаан элбэх бөҕө этибит, онтон сыыйыллан хаал билигин 5-7 буолан сылдьабыт. Ото биһи хаамай үлэбит кэмэ диэбиккэ дылы таҥха кэмигэр буолар. Онно Улуустарынан барааччыбыт ыҥырыынан уонна сэрэбиэй, ыраастааһын, алгыстааһын хайаан даҕаны ыытыллар уонна атын кэмнэргэ холобур ити дьиэ ыраастааһыныгар үксүн сылдьабыт. Уонна уһаайба көрүүтэ, массыыналарын көрдөрөллөр, ыраастаталлар. Чэ, дьоннор туох кыһалҕалаахтарынан бэйэҕин салайан иһэллэр. Оннук. Аа. Дьон итэҕэлэ күүһүрбүтэ биллэр дьи. Ити таҥха күннэригэр ыраастаныан баҕарааччы оһуоба наһаа элбэх буолар. Ити күннэрбитин кыайан маннык аттарбаппыт. Күммүт кыайан тахсыбат. Ол иһин бары баҕалаахтарга барытыгар сатаан сылдьыбакка хаалааччыбыт. Ол оннук курдук наһаа элбэх киһи ыраастаныан баҕарар уонна алгыс ылар. Уонна бу кэнники кэмнэргэ наар эдэр ыччаттар сылдьар буоллулар. Элбээтилэр. Элбээтилэр. Ол хаамай үчүгэй оттон биһиги кэннибититтэн хаалар биһиги эдэр көлүөнэбит буоллаҕа дии. Онон чэ кинилэр итинник итэҕэлгэ киирбиттэриттэн биһиги үөрэбит эрэ быллаачы. Оннук билиҥҥи кэмҥэ саха тыына уһуктан эрэр диэххэ сөп дии. Билигин билигин саха тыына уһуктан эрэр. Онно туох биһиги бу кырдьаҕас көлүөнэлэр оҕолорбутугар хаалларар саамай сэмэй бэлэхпит буоллаа дии. Ол иһин быллаана саха дьонун итэҕэллээх буолун, сиэрдээх буолун, сахалыы тыыҥҥа ханьыһын диэммин ыҥырабын. Уонна инникитин даҕаны эһиги баар буоллаххытына саха өлөн охтон биэриэ суоҕа. Уһун тыыннаныахпыт. Оннук. Саамай сөптөөх тыллар этилиннилэр дии. Онто дии бу түмсүүгүтүгэр араас кыһалҕалаах дьоннор бары эһиэхэ кэлэннэр көмө көрдөһөр буоллахтара дии. Онно кимиэхэ даҕаны биллэн туран аккаастаабакка күскүт баарынан көмөлөһөҕүт оннуттан элбэх этибит, онтон аҕыйаатыбыт дии. Ол аата саамай оттон манна дьэ иһигэр киирбит дьоннор, бу тыынын ылбыт дьоннор, хаамай оттон дьоҥҥо көмөлөһүөн баҕалаах дьоннор түмсэн хаалан дьэ саамай дьиҥнээхтии үлэлэһэр дьоннор хааллаххыт дии. Саамай патриот дьоннор бааллар. Бу холобур Анастасия Николаевна Матвеева культура үлэһитэ. Кини биһиэхэ тылбытын сааһылаан биэрэр, арчы алгыс тылларын барытын кини оҥорон биэрэр. Бу Марина Михайловна бэйэтэ эмиэ ис эйгэлээх, туһунан эмиэ туспа суоллаах-иистээх киһи. Бэйэтэ иһиттэн таһааран Ис иһиттэн бэйэтэ алгыһы наһаа үчүгэйдик саҥаран, иҥэрэн, бэйэтэ сааһылаан таһаарынар. Инньэ гынан бу улахан төһүү күүстэр буолаллар. Онон түгэнинэн туһанаммын кыргыттарбар улахан махталбын тириэрдэбин. Махтал. Үчүгэй баҕайытык дьэ бэйэҕит түмсүүгүт туһунан кэпсээтигит. Аны билигин дьэ саҥа сылбыт үүнээри турар. Биһиэхэ оттон кистээбэккэ эттэххэ наһаа судургута суох ыарахан тыыннаах сыл ааһан эрэр. Онон биһи кэлэр сылга саха киһитин быһыытынан үүнэр сылтан туох баар үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни, ырааһы, саамай та сүрүнэ чэгиэн-чэбдик туругу күүтэр буоллахпыт дии. Кэлэр сылга биһиэхэ барыта сатанан истиэн, алгыс курдук буолан истиҥ. Онон оттон сахабыт дьонун кэлэр саргылаах саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэҕитин этэн тураҥҥыт биһиги алгыспытыгар кириэхпит. Баһаалыста эҕэрдэбитин этиэххэйиҥ. Күндү бука бары бар дьоммутун, сахабыт дьонун барыгытын бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу Саҥа дьылы биһиги бары долгуйа күүтэбит. Ол күүтэбит киниттэн саҥа үөрүүлэри, саҥа кыайыылары, кэтэһэбит элбэх кэрэни. Бу кэтэһиибит, үөрүүбүт барыта кэллин, туоллун, саха дьонугар дьолу эрэ аҕаллын. Бу оҕус сылын биһиги сахалар сүрдээҕин кэтэстибит, күөттүбүт бу сүрдээх ыарахан сыл ааста. Онтон бу кэлэр сыл сылбытын олох бары этэҥҥэ көрсөммүт, бары иллээх, эйэлээх буоламмыт, бары түмсүүлээх буолуохайын. Оччоҕуна бу ыарыыны халбарытан бары бигэ санаалаах, бигэ туруктаах буолуохайын диэн барыгытын ыҥырдаҕым буолуохтун. Айыы санаа аргыстаах үтүөкэн дьоммутугар саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлэн иһэринэн итиитик истинник эҕэрдэлээн тураммыт, бу кэлэр сыл биһиэхэ үгүс үөрүүнү-көтүүнү, ситиһиини, кыайыыны, тапталы, Аҕаллын уонна бары дьоллоох буолуоҕун, этэҥҥэ сылдьыаҕын, чэгиэн-чэбдик буолуоҕун. Син биир ыарыы ааһарын ааһыа уоҕа гынан баран, биһиги уже бу сылга бэлэммит, бэлэмнээхпитин көрдөрдүбүт уонна кэлэр сылга бары чөл, бигэ туруктаах, бөҕө тирэхтээх буолуоҕун. Саймаархай салгынтан санааланан, саха урааҥхай барахсан сарсыардатын сарсыҥҥытын анаарар, киэһээҥҥи кэпсээнин кэрэһэлиир, бит билгэ билгэлэнэр күннэрэ үүннүлэр, таҥха таҥхаланар киэһэлэрэ ыктылар. Күндү сахабыт дьоно! Ким алгыс ылыан баҕарар, ыраастанар санаалаах бука бары бу диэки бэттэх кэлэммит, икки атахпытыгар бигэтик үктэнэн, харахтарбытын симэн, ытыстарбытын тоһуйан алгыста ылыаҕын, арчыланан, ыраастанан барыаҕын. Үөһээ үрдүк халлаан үтүө баһылыга Айыы аймах арчыһыта, алгысчыта, үс саха дьонун көмүскээ, айыы дьонун абыраа. Эрэйдээх эрэйин аччат, муҥнаах муҥун кыччат. Үөһээ үрдүк халлаан, айыы сарыалын ыытан, Эппитин-хааммытын чэгиэрдин, өйбүтүн-санаабытын чэбдигирдин. Олороргут тухары оһол уолдьаспатын, сылдьаргыт тухары ыарыы кыттыспатын. Аҕыс айыыһыккыт аргыстастын, эдьэн иэйэхсиккит эҥэрдэстин. Бу орто дойдуга олорор олоххо аналлаах алгыскыт арылыннан Дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, ыарыы ыалласпатын, сүргүт күүһүрдүн, сүргэҕит көтөҕүлүннүн, киибэс киирбэтин, иннигит ибири билбэтин, кэннигит кэбири билбэтин, үөһээттэн үргүөр үргүйбэтин, аллараттан аргыар аргыйбатын. Ыарыы ылбат чоруун чэгиэн доруобуйаланын, эйэҕит эбии сэтэрдин, эрэлгит өссө эрчимирдин, кыһалҕаны кыайар кынаттаах ыраланын, ыараханы баһыйар ыйдаҥалаах санааланын, барыта үтүө айыы нуһараҥ буолуохтун. Орто туруу дойдубут үтүөкэн дьонугар эһиэхэ баҕарабыт бары дьоллоох буоларгытыгар, үүнэр күҥҥэ үөрэ-көтө олороргутугар, тумуу сөтөл тумнарыгар, дьаҥ-дьаһах дьалбарыйарыгар, санаа сырдык күүһэ эһиги олоххутун мэлдьитин арыаллаатын, дьоллоох буолун, этэҥҥэ сылдьын. Баҕарар баҕаҕыт саныыр санааҕыт барыта туола туруохтун. Үлэ, хамнас, үөрэх барыта баар буоллун. Үп-харчы киирэ турдун. Айаҥҥыт аартыга арыллан иһиэхтин. Тахсар күҥҥүт таһаарыылаах буоллун. Үүнэр күҥҥүт үөрүүлээх буоллун диэн алгыспыт үтүөтүн анаатахпыт булуохтун. Үүннээх, тэһииннээх үтүө тылбыт үрэллибэтин. Үрэллибэтин. Ыҥыырдаах, ындыылаах ытык тылбыт ыһыллыбатын. Арчылаатахпыт буоллун, алгыстаатахпыт буоллун. Алгыс баһа сыаланнын. Дом! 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 Тускуну туһаайдахпыт буолуохтун. Туско! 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 Күндү дьоммут, алгыспытын ыламмыт, үөспүтүгэр тутуоҕун, эппитигэр хааммытыгар, өйбүтүгэр санаабытыгар иҥэриниэҕин. Этэҥҥэ сылдьын. Бу үүнэр саҥа 2021 сыл биһиэхэ хайаан даҕаны үөрүүнү, дьолу, этэҥҥэ сылдьыыны аҕаллын. Алгыс баһа сыаланнын, барыгытыгар тиийдин.